sunparnak a co. Kan Pathian min thang si ko seh. Kan chung a nungmi Khrih Thlarau hi midang nih hmuh an duh. Cu thlarau cu hmuh khawhmi a si lo caah hmuh khawhmi minung lenglei kan taksa pum cawlcanghnak, kan kut kan ke kan holh rel ah hin mi nih cu thlarau cu hmuh khawh a si. Cucaah cun nan pum cu Pathian thlarau biakinn a si. Thlarau umnak a si. Nannih cu thisen cawk nan si. Nan pum cu Bawipa sunparnak caah hmang u tiah a ti tikah hin zum lotu caah chimmi si lo. Zumtu mi piangthar cangmi nih Jesuh Khrih min in thil ṭha kan tuahmi paoh hi Pathian sunparnak caah a si ti kha hika zawn te ah biahmaiṭhi bantuk te van langhter ta ka duhmi si. Le Jeremiah chungah kan hmuhmi cu Jeremiah prophet Jeremiah ka in Pathian nih bia a phuan zeidah a si tiah cun Jeremiah ngan 17 hme pakua Lungthin hi zeizong vialte nakin a zir bik. Minung lungthin cu ahodah hngalh khawh lai? Damh khawh lo tiangin a zaw cang tiah a ti. Minung thinlung cu a dam khomi si ti lo tiah Baibal nih a kan cawnpiak. Cun Jeremiah 33 23 ah zeiti ṭhan? Ethiopia pa nih a cuar khi ai thlen khawh maw? Cakei nih tah a ṭial khi ai thlen khawh maw? I thleng kho selaw cu nannih ṭhatlonak dah ti lo. Zeidang tuah a thiam lomi nih hin ṭhatnak zong nan tuah khawh ve hnga tiah a ti. Chim duhmi cu zeitik hmanh ah Ethiopia mi nih an cuar cu ai thleng kho lai lo tinak a si. Ceupi cakei nih a ṭial ai thleng kho hnga maw? Amah tein Thleng kho hlah. Zeitik ai thleng kho lai lo. Cu ta nan nih thil ṭha nan tuah kho lo ti cu. Zia thil ṭha kan tuah lengmang ko ṭung. Minung nih buan thil ṭha si ko nain Pathian thil ṭha ti lo. Zum lotu nih thil ṭha an tuahmi Pathian thil ṭha ti lo. Ti kha hika van langhter ka duhmi si. Cucaah minung thinlung hi remawk ṭha ti lomi ai rawk tuk cangmi Pathian nih a hmuh tikah hin minung thinlung hi Pathian nih remh a tim lo. Minung thinlung hi bel zong a tim lo. Khakha kan theih hau. Cucaah kan pianthar hnu zong ah hin kha thinlung kha amah ning tein um ko. Kan pianthar hnu zong zeihmanh kha thinlung kha ai thleng khomi si lo ta Pathian nih thlen a tim lo. Remh zong a tim lo. Cucaah Pathian nih zeidah plan a neih kan ti ahcun Ezekiel 36 26 te kha zaangfahnak cepi nih khan rel ta selaw Ezekiel 36 a hme 26 sarih te kha van rel ta selaw. 36. A hme 26 te kha ka rel piak law 26 27 kha. Lungthin thar kan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Nan pum chungin lung bantukin a hakmi nan lung kha ka lak lai i titsa bantukin a nemmi lung kha kan pek hna lai. Ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai i ka nawlbia he aa tlak in kan umter hna lai i ka phunglam zulh in nan nung lai. Amen. Cucu amah Pathian simanking a neihmi si. Minung thinlung hi rem awk ṭhami a hmuh lo caah thinlung thar kan pek hna lai. Nan lunglung bantuk a hakmi ka lak lai i tisa bantuk a nemmi thinlung kan pek hna lai. Ka thlarau kha nan chung ka khumh lai. Ka nawlbia ai tlak in nan nung lai a ti lo. Ka nawlbia ai tlak in kan nunter hna lai tiah a ti. Kan Pathian min thang si ko seh. Cu caan Korin kuat khatnak a ngan pahnih a hmel 16 ah cun a tanglei kan rel tikah nannih kannih cu Paul nih Khrih thinlung neimi kan si tiah a ti. Cu caan thinlung thar tu kha Bawipa nih a kan pek. Kan Pathian min thang si ko seh. Amen. Thinlung thar Pathian a kan pek. Thinlung hlun zong um ve ṭhiamṭhiam, thinlung thar zong kan nei ṭhiamṭhiam. Ti te kha van theih ka duhmi si zei ruang hi ka van chim ta ti ahcun kan pian thar hnu in thinlung thar kan nei nain thinlung hlun kha a tlau lo. A remh lo Pathian nih amah ning tein um ko mah bel le thinlung thar tu kan nei cang ti kha van chim ka duhmi si. Le thinlung pahnih kan nei tinak si cu. Thinlung hlun le thinlung thar, Khrih thinlung kan nei timi cu. Cu thinlung thar cu khuakan ah kan pek kan thlarau tu a rak si. Ti kha van langhter ta ka duh. Cucaah kan pianthar hnu ah hin sualnak kan tuah kho maw tiah cun tuah kho. Zeicah thinlung sual kha pem peng rih cu. Bawipa nih a thleng lo, amah ning te um ko. Thinlung dang a thar te tu kha Bawipa nih a kan pek ti kha langhter ka duhmi si. Le kan pianthar hnu ah sualnak kan tuah kho maw? Tuah kho. Ruahnak ṭhalo kan nei kho maw? Nei kho. Cu sian sualnak kan tuah zeitindah kan um lai kan ti cun pakhatnak ah Efesa a ngan pali a hme 30 Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Pathian nawl kan ngaih lo i sualnak kan tuah cun kan chung a nungmi Pathian Thiang Thlarau Bawipa nih a kan pekmi Thiang Thlarau a ngaihchia. Cucu mi piangtharmi kan sinak kan hngalhnak si. A hlan lio i vawlei pumsa duhnak na kalmi kha le na pianthar ka pianthar hnu i vawlei pumsa duhnak kan kalmi kha ai lo ti lo. Zeicah a thianghlim tukmi Pathian kan chungah um cang ca si tinak a si. Kan Pathian min thang si ko seh. Amen. Zumtu kan si hnu ahcun kan chung ummi thlarau lawmh hi a biapi tuk. Na thlarau a ngaihchiat ahcun zeitluk na vun ngaih ṭhat zong nai lawm kho taktak lai lo. Na thlarau a ngaihchiat ahcun zei bantuk in ṭha lo ṭha na neih zong nai lawm kho taktak lai lo. Sihmanhsehlaw na thlarau ai lawmh ahcun zei bantuk dirhmun na dir zong ah khan nai lawm peng ko lai. Kan Pathian min thang si ko seh. Mi piangthar mi kan si hnu ahcun kan thlarau lawmh hi biapi tukmi si. Cun a pahnihnak ah kan pianthar hnu sualnak kan tuah ahcun kan khamh lawmhnak a tlau. Peter kuat khat ah ngan pakhat a hme pakua kan rel ahcun zumhnak nih ai tinhmi thlarau khamhnak kha kannih nih kan hmuh tikah holh in chim khawh lomi lawmhnak le a ngan i a sunglawimi lunglawmhnak kha kan ngei tiah a ti. Thlarau khamhnak kan tinco tikah holh in chim khawh lomi a lianngan tukmi a sunglawi tukmi lunglawmhnak hnangamnak kha kan ngei tiah a ti. Sihmanhsehlaw Salm 51 a hme 12 ahcun Salm ṭialtu zeiti? Salm ṭialtu nih Bawipa khamh lawmhnak nangmah sin i ka hmuhmi hung ka lakpiak hlah tiah a ti. Cu caan na khamh lawmhnak kha Bawipa nih an lakpiak lai. Na khamh lawmhnak a lak cang hnu ahcun thil ṭha ka tuah na timi zong Bawipa lawmhter kho ti lo. A hmaanmi thil ṭha si ti lo. Cucaah cun pei Biathlam a ngan pahnih chungah Efesa Khrihfabu sinah Paul nih ca kuat kha Efesa Khrihfabu ka ca nan lung a sau, nan i zuam, Keimah ruang mi tampi nan in khawh hna ti ka theih, hneksaknak nan tuar khawh ti ka theih sihmanhsehlaw atu cun atu cu niam tuk ah nan tla cang. Hlan lio nan ka dawt bantuk nan ka daw ti lo tiah a ti cu. Cu na khamh lawmnak a tlau cang hnu ahcun Pathian ka dawt na ti zong na dawt ning kha a hmaan ti lo. Cu caan Salm caṭialtu nih Bawipa Khamh lawmhnak na ka pekmi nangmah sin ka hmuhmi hung ka lakpiak hlah tiah a ti. Na khamh lawmhnak a lak tikah na khamhnak a tlau ti khi si lo cu. Bawipa sin ah nai lawmhnak kha dawhawk a tlau cu. Cun a pathumnak ah zumtu nih sualnak kan tuah ahcun zeitindah kan um lai tiah cun kan thlacamnak Bawipa nih a let lo. Kan thlacam Bawipa nih a let lo. Isaiah ngan pakhat a hme hlei nga. Isaiah ngan pakhat a hme hlei nga. Nan kut nan phir ka sinah he tiah thla nan cam. Sihmanhsehlaw nan sualnak ruangah nan thlacamnak ka ngai lo. Nan kut ah thisen ai neh. Nan sualnak kha kaltak u tiah a ti. Kan Pathian min thang si ko seh. Cucaan Bawipa nawl kan ngaih lo, a lung kan lawmhter lo ahcun he tiah mi hmai ah hallelujah ti na kut na thlir len zong Bawipa nih a ngai lo. Bawipa nih duhmi cu a nawl ngaih i nun dawt i thisen in cawkmi a fale kan si bantukin amah sunparnak ca ding kan nunnak hman hi si. Le Isaiah 59 a hme pakhat pahnih na rel ṭhan ahcun Nan ca bawmh dingah timhcia te kum zungzal ko sihmanhsehlaw nan sualnak ruangah nan thlacamnak kan let hna lo tiah a ti. Cucaah cun kan thlacamnak Pathian sin kan aunak paoh hi Bawipa nih a kan let lo. Ti kha hika zawn te van chim ka duhmi si. Saul siangpahrang cu Bawipa bia a ngaih lo ruangah Bawipa nih aw a theihpiak ti lo. Bawipa fellowship an nei ti lo. A si a vang le limkhua vang neimi tiang a cang kha. A si a vang. A donghnak ah cun amah le amah zong ai that kha ral tuknak ah. Cucaah cun tuzan caan chim ka duhmi cu Bawipa nawl kan ngaih lo, sualnak kan tuah ahcun Bawipa nih kan thlacam a let lo. Cun a palinak ah Bawipa nawl kan ngaih lo ahcun amah fellowship nak a tlau. Hi kong ah hin tlawmpal te kau deuh bak van chim ka duhmi cu Thiang Thlarau rianṭuannak he phun phun um i chungum thlarau um, cunglei ṭhawnnak thlarau um, fimnak a pekmi nak thlarau um, thil ti khawhnak a pekmi nak thlarau um, phun phun in thlarau thil pek holh theih lo te hna um. A ṭuantu cu thlarau pakhat a si ko nain phunphun in Pathian cu van le vawlei a khatmi si caah phunphun rian a ṭuan i cucaah atu zumtu nih Khrih kan zum i kan tincomi hi chungum thlarau si. Holh dang kan i hlan ahcun indwelling spirit si. Chungum thlarau kan neih cang hnu i Bawipa nawl kan ngaih lo i kan chung ummi thlarau a ngaihchiat ahcun Bawipa cunglei ṭhawnnak Bawipa umpinak a um ti lo. Cucu na van fiannak ding ka chim ahcun tuzan caan bantukin zumtu mi le fale hna hmun kha te thawngṭha bia kan phuan ṭi. Hla hna kan sak ṭi. Ciwi hna kan tuah. Crusade camping hna kan tuah tikah kan lawm tuk i hla kan sak tikah lunglawmhnak kan khat zeicahtiah cun thlarau ṭhawnnak kan Bawipa nih a kan umpi caah a si. Cu thlarau ṭhawnnak zeidai lo kan ti ahcun atu ah khuadawm na van hmuh i ruahsur ai timi khuadawm na van hmuh i chikkhat te ni hong tlang khuadawm kha a kal ṭhan bantuk a si. Cu caan Khrihfabu chung a si zongah fellowship kan tuahnak a si zong innchungkhar si zongah dawtnak um lo pakhat le pakhat karah remnak um lo ahcun kha thlarau ṭhawnnak pi kha um ti lo. Kha thlarau huham pi na kha kan kal tak. Kha fellowship a kan tuah zungzalmi thlarau pi kha kan sin a kal. Cucaah cun zumtu hna nih sualnak kan tuah i Pathian nawl kan ngeih lo ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak umpinak kha kan sin a um ti lo ti kha langhter ka duhmi si. Le ka zawn Bible ca kan theih tukmi van lak ka duhmi cu lamkaltu ngan pakhat hme pariat. Nan cungah Thiang Thlarau ṭhawnnak a tlun tikah ṭhawnnak in nan khat lai i nan cungah Thiang Thlarau ṭhawnnak a tlun tikah ṭhawnnak nan khat lai i Jerusalem, Samaria, Judea ram vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai tiah a ti. Cucaah cun Baibal hi ṭha te kan zoh ahcun Peter te hna, Paul te hna khi, Stephen te hna khi Peter, Paul ti sawh si lo. Thiang Thlarau a khatmi Stephen, Thiang Thlarau a khatmi Paul, Thiang Thlarau a khatmi Peter ti kha na hmuh zungzal lai. Zei ruangah tiah cun a rianṭuannak ding caah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak a hau. Thiang Thlarau khah zungzal a hau. Ti te zong kha van langhter chih ka duhmi si. Le zumtu nih Bawipa nawl kan ngeih lo ahcun a thlarau fellowship nak a tlau. Ti kha hika zawn te van langhter ka duh. Cun a panganak ah zumtu nih Pathian nawl kan ngeih lo i sualnak kan tuah a si ahcun vancung ah Khrih pennak chung laksawng zeihmanh kan hmu lai lo. Efesa ngan panga hme panga na rel ahcun Nu le pa sualnak a tuahmi, mah duhduh khua a sami, hak a kaumi hna cu Khrih pennak chung le Pathian pennak chungah zeihmanh covo an nei lai lo tiah a ti. Korin kuat ni hna ngan panga, Korin kuat ni hna ngan panga a hme pahra kan rel si ahcun Kannih cu Khrih hmaiah kan chuak lai i vawlei ah kan nun lioah thil chia thil ṭha kan tuah ning in bia kan ceih lai a timi khi Jesuh hmai kan phak te ding biaceih si khi khi holh dang ahcun bima a hman i holh dang ahcun bima a hman i bima ti sullam cu laksawng pek ding biaceih si. Sual biaceih si lo, laksawng pek ding biaceih si. Cu caan Jesuh hmai kan phak tikah zeihmanh kan laksawng um lai lo. Efesa ngan panga hme panga nu le pa sualnak a tuahmi hak a kaumi Thil ṭhalo phunphun a tuakmi hna cu Khrih pennak le Pathian pennak chungah zeihmanh ro an nei lai lo tiah a ti. Cun a paruknak ah zeiti ṭhan? Hebru a ngan 12 a hme paruk na rel a si ahcun Bawipa nih a dawtmi hna cu dan a tat tawn hna i fai a cohlanmi hna cu Bawipa nih a chimhhrin tawn hna tiah a ti. A fale a chimhring lomi hohmanh um lo. Cucaan Pathian zong nih fa taktak i a cohlanmi hna cu a herhnak ahcun dan a tat hna i a herhnak cu a chimhhrin tawn hna ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi fiang te kan hmuhmi si. A chimhhrin bal lomi hna cu fa taktak kan si lo tinak si. Bawipa nawl kan ngaih lo, kanmah duh paoh kan cu Bawipa nih a kan chimhhrin ko lai. Cucaan Baibal cu hlun chan zong kan zoh tikah Bawipa chimhhrinmi hi Solomon Solomon hna cu Pathian nih fimnak rumnak pak i a pekmi si. Sihmanh Solomon hi kan zoh tikah kum sawma le kum hnih tiang a nung a timi an um. Kum 60 dengmang a nung timi an um. Le hihi a siangpahrang ṭuan kum i tuak ahcun kum sawma le kum hnih hrawng in a thi tak ko. A chuah kum an ṭialmi zoh ahcun kum 60 dengmang a nung. Ti khan um i a zei si hmanh ah Solomon hi caan sau a nung lo. Pathian nih ramdang nu na ṭhi lai lo tiah a ti. Ramdang nu kha a va ṭhit hna i siasal tiang a va biak kha. Cucu Solomon hi siangpahrang ngan pakhat Pathian chiti thuhmi a si ko nain a chan a sau lo. Samson zong kha khatluk in Pathian nih samsaunak a pek, ṭhawnnak a pek. Ramdang nu na ṭhi lai lo tiah a ti. Ramdang minu Delilah a va ṭhit tikah a mit tiang an khoih i a chan a tawi ti kha kan hmuh. Kha zong kha Bawipa chimhhrinnak si. Baibal cathar kan zoh ṭhan tikah lamkaltu a ngan panga chung kan zoh si ahcun Ananias le Safira hi zumtu ṭha an si. Sihmanhsehleh an lo zuarmi man Peter an sinah va kal tikah khan a cheu an rak thuh. Peter nih Ananias hi nan lo zuarmi man hi zat lawng maw si ko tiah a ti. Bawipa si ko tiah a ti. Peter nih zeiti kha Ananias Jesuh minung na neh si ṭung lo Pathian thlarau Pathian na hlen pei si cu tiah a ti. Ziah na thinlung Satan na ukter. Hi lawng hi si tak ko maw tiah a ti a si ko tiah a ti. A tlu i a thi ti si kha. A nupi Safra sinah kal ṭhan i nan lo zuarmi man cu hi zat cu maw si ko tiah a ti. A si ko tiah a ti. A tlu bak a thi ṭhan ko. Te thlarau Pathian pen deh cu. Tuzan le caan chim ka duhmi cu zumtu hna nih Pathian nawl kan ngaih lo i thil ṭhalo kan tuah ahcun Bawipa nih a kan chimhhrin i kan nunnak zong a lak ko lai. Harnak zong tampi kan tong ko lai. Zei kan tuahnak paoh kan lam a tluang lai lo. Cucaah cun Bawipa a ṭihmi hna le Bawipa nawl a ngaimi hna lawnglawng hi zumtu mi piangthar si hnu ahcun lam a tluang. Zumtu mi piangthar taktak na si hnu i nangmah duhnak paoh na kal ahcun na lam a tluang hrimhrim lai lo. Cun na chan zong a tawi lai timi hi tuan le caan langhter ka duhmi si. Cucaah cun Cathiang ka rel bantuk khan Korin kawi khan ah ngan paruk a hme hlei kua chungah nannih cu nan pum cu thlarau biakinn a si. Nannih cu thisen cawkmi nan si. Nan pum hi nanmah ta nan si lo. Thisen in cawkmi nan si. Bawipa sunparnak ca hmang u tiah a ti bantukin nifatin te kan nunnak ah Bawipa nih a sunparnak ding caah hmuh khawhmi kan pum hi hman a duh. Kan chung ummi Pathian thiang thlarau thianghlim tukmi hi mi nih an hmuh khawhnak ding ahcun a leng ah a langmi kan pum ah hin a langh hau. Cu caan tu zanlei caan chim ka duhmi cu zumtu nih sualnak kan tuah si khan cun kan cungah tampi a tlung dingmi thil kha tuzan lei caan ah van chim ka duhmi si. Hi kan dihlak a ngaitu kan dihlak nih zumtu mi piangthar taktak kan si ahcun Bawipa umnak biakinn si kan pum hi a thisen in cawkmi kan si kanmah ta a si lo caah amah sunparnak caah hmang zungzalmi kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Kan i lawm tuk.